Mwanya mwanya ja Meru ni batumite ntumiri cia kwendera mwingi mwaka jumwega jumweru, bakionania kinya wirigiro bwa mantu gwita na mbere kwagira mwaka juju jwa siasa baba kinya bakinyiria wega bwa thirikari nene cia kaunti kugwatanira kenda gwitithia Kenya na mbere. Kiri ugambi bwao, asiasa bamwe ni bonekete kinya kwanda miri kiri kugwata mbaru munini wa Rais Professor Kithure Kindiki kenda omba kwithirwa akirikia utongeria kiri thirikari nene. Mutugi Kare nacio na njira indaja. Narua iri ntuku ya mbere ya mwaka jumweru jwa 2026, atongeria mwanya ja Meru ni bacumiritie kurita ntumiri ciao kiri akari, bakibendera mwaka jumweru jwegie wirigiro na itharimo bia Mwene Inya Murungu. Mono baria bathuri na kura bakiuga mwaka juu akari bakona mirandi imingi ya witi na mbere maturene. Nkujukia kanya aka ku wish Mumiru wonthe o aria ari, uria uri kathutune ka Miru na uria inya uri ome Miru, kumuwish a very happy new year. Narua ikugwirua ni nkero inene mono twinacio twonete mwaka jwa 2026. Narua iri tariki 1 mwaka jumweru, mwaka jwa jwambiritie bwega, na therefore ingucokia nkatho kinya kiri Murungu nontu bwa utwonia mwaka jumweru, mwaka jumwega, juria tukwona jukethira jwina manufaa jamanene mono, mono, mono. Njukia kanya gaka kwendera antu bakwa ba Igoji West mwaka jumuthongi jwa 2026, mwaka jwa mafanikio, na Meru in general. But ga nkwenda kwira antu betu, juu mwaka jwina matumaini, nontu already tumeweka mikakati na we have a series of project. Nkibwendaira thigunku ya mwaka umweru injega. Nkiromba mwaka ya 2026 jukethira jwi mwaka jutharimi, yuyuri itharimo bia Mwathani. Tukethira tukona mawega yawe mwaka juju jwite, kinya nkuruki ya jura aratwikite ya 2025. Itumwira ibwega nontu bwa mwaka 2025 kuthira bwega, na tukethira kinya tutina mantu jamaingi, na tukauga kinya antu becoka manguine yoo, itubendera wega, itubendera safari injega, antu bagita kubanga mibango e mwaka jumweru. Na nkiendaa ku wish antu betu ba Meru bonthe, mba wish a happy new year. Mwaka jwa kuwirua, mwaka jwa itharimo, na mwaka jwa gwita na mbere. Mwathani atwee mwaka jwa gwiti na mbere, na mwaka jwa kwendelea ndene ya uturo bwetu, nontu riu iromba riria tukuromba. Bwega kiri Ngai nontu bwa gutwa mwaka jumwega jwa twi ndene ya Saint Clement. Kinya thaa ikuragite mbura thaa iji, nandi mbura ni iraurire na antu betu bete na mbere kumenyera biria birio. Kiria ginkauga nkubuta nawapendelea ama ninawatakia antu betu ba Saint Clement thigunku injega ya mwaka jumweru. Murungu atutethie tukuthiria mwaka jumukuru, nandi jumweru tukwambiria. Na jumweru naju tukajwambiria jwi na different agendas cia gukuria constituency. Otherwise, I wish you a happy, prosperous 2026 new year, na ira bukethira bwina itharimo bia Murungu bionthe. Ncokeria Murungu nkatho nontu bwa utwaa mwaka umwea jwa 2025, mwaka jurari na mantu ya ugo, ya maumu na ya mea na ya mauthu, lakini tukwira Murungu ibwea, turi antu ba Igembe Central, na mbira antu betu mwaka juu turacumitie, ituritite ngugi iria tucumitie kurita, na nkwenda ubaromba twenderee kwithirwa twina wendo buu twina buu turi antu ba Igembe Central, na ngwataniro kiri kuthithia mantu yetu ya gwitithia mbere yetu na mbere. Nkuruki kinya bamwe ni boritie ngwataniro injega gatigati ka thirikari ya Meru na inene. Mwaka juu kenda Meru ikagunika nkuruki na mirandi ya witi na mbere, na kinya bakiromba DP Kithure Kindiki ethire akiikwa na akigwatwa mbaru. Thirikari ya county ni umare kuuma January iji, tubone kiri mirandi ya maendeleo, tubone kiri mirandi ya gwikira antu ruuji, kuthithia barabara, macibitari, kunenkera aana support bara bai cukuru. Thirikari ya national nayo twone atongeria bonthe, MPs betu, senator, bagwatanirite na thirikari inene na thirikari ya county. Thirikari ya county yajira ndeji na barabara, tukona thirikari ya kitaifa niyo barabara ingi niumite ndeji. Let us all meet at the point of service kiri mwananchi. Nika nkera antu betu ni tu support nginya thirikari nene mono, na nkiuga nkinya when we have our son, Kithure Kindiki, ona kethwa guti ungi, me specifically, ndiuga no mwanka tukarie Kithure Kindiki nontu kagita aka nirio batwi tukinyite akui na thirikari inene kuuma nthiguru ikuumba, kuuma tukugwata uhuru 1963, Mumiru atakuiririe unene. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.